Eshwarna loina khange, loina ui. Aikoina Ishwarbu ude maram asidagi. Aikoina aronba thabak kaya ama tawi. Adubu Eshwarna di loina khange, loina ui. Paurok taraga mangagi ahum dahai. Ishwar gi mitna mafam khudingda lay. Jeremiah taraga taruki taraga tareta. Aigi mitna makhoi gi machat matau pumnamak uduna lay hai. Matam amada David ningthona Bethsheba loina na pap tawki. Uriyabu akan balan famda thajinduna hatki. Mahangna tawriba ado kanana su khangde kanana su ude haina mahangna khalle. Adubu Eshwarna di loina urami loina khangami. Hebrew marigi taraga humdoida asumna iduna lay. Ishwargi miengda pot pumnamak ipong pongna amasung ihang hangna lay haina. Aduga Thagat isay kuntraga humdoigi taraga humdoida asumna su iduna lay. Eshwarna sargadagi yengtharai mahangna mi pumnamak ui. Ichin inaoksing nahangna ehangna tawriba khudingmak Eshwarna udaba ama fawba leite. Maram asina aikoina wakal tawminarasi madudi ai ase Eshwargi mangda chumna chatlibra. Amen.